Haino hai uanamasingcha mangpili kasai phaikha. Dugli RD block bai khopjak West Jhalurbasai Bisi Musrai kamini lama belai kheno hamya. ONGC gari lamya bai se o lama hamya wngo hwnwi kamini borok khorang tisalaikha. O kami o hamya chaya rok wngkhe bahai khe sak ham nogo twlangnai, o lama hamya se wngwi tongkha khe. Lama o se twi kwchajak ekdom pukhiri hai. Ayang twi se scooty rok gari rok lai tongo. Kamini borok school o beng twi thanai, beng twi phunai lama tei bapak wng tongbaikha. Tabuk Tiprasa amchaio omo hai khe mang wng sinai lama hamya mang. Borok tamo saka boni khuktwi lukurok norok khwnai manai, nai tongdi soya karwi Bwkha TV News channel o. Omo hai nugwi da, wansi lama nugwi da, borok oro phaina phai, ha? Lama nugwi da borok, borok khe gari kotor kotor bai laio, chini borok khe oro yakung harpek chupogwi thana. O lama no nugwi da borok, wansi lama nugwi da borok. Ha? O nugwi da borok. Ha? Soi sina. Tala soi liya, ta borok, borok bisi ya, cha borok no gari bondo. Borok himya. Borok sriya, borok tei sisi tokya. O 3 din, bo bukcha khlaina, khungni sim phaina, sing oro lama kaham bagwi sing oro phaijago. Borok chwrai khona khibwi, mai chari akarwi, phaijao chwng oro lama kaham mana bagwi. Ha, ta poito borok duita tamo rwna kok, budbar dino phaiya. Miya wngkha, uko busubar, 2 tarik uko duita tamo phainai. Aboni pore bo charta o rwkha, BDO, SDO tubui phainai hinwi le borok sai rwkha. Phaiya chwng naisima naisima, 5ta jora naisima, chwng naisima, chwng thangkha. Bo muitu khe muitu hinya chwng mai himo sinai lama kaham bugrok hai lama. A jaga se gari kotor kotor hai gari kotor kotor nai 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 kotor kotor nai nai chwng thani kotor nai ya peace nai chwng bono peace nai chwng bono chwng chwng gari obo khai tonai nai nai de chwng bono gari no chwng rohai ya chwng ang bolo khai tonai a lama no thik khlai rega chwng hai a lama nai nai di joto nugana. Bo, onyo borok khe himya. Chwng borok khe nai di, bwswk kaham kaham khe ba bai khe phai lama swkang kalang bai khe chini lama no nai nai di, chwng bai khe himwi tong. Bwswk kosto nai di. Chwrai rok school o thana bo thang maliya. Je himwi bo thang maliya, ang bai khe thanai chwng chwrai rok khe ama thang maya. Lama hamya ni bagwi thang maya chwrai rok. Bwswk kosto wng tong bai khe kebo sai maya. College o thanai rok bo hai. Thang maya chwng buhur kosto kalaijak chwng. Gari kotor kotor phaiwi o lama no. Tebo phaiwi nosto khai kalang thaka borok tabuk chwng saka peace rwdi. Borok peace riya tini khwna phano hwnwi phaiya. Chwng bono saka borok isolin chi kisa duba duba bolai hwnwi chwng khe soya. Chwng pura kaham chi naio, chwng peace rijak chi naio, chwng borok jodi peace riya khe chwng o lama no chwng off khai tonai. Yang bo gari yang ma habya yang bo ma phaiya chwng o bolok khe. वो लोग बोल रहे रोड बनेगा तो इनको घुसने के लिए देगा। और हम लोग ऊपर में बता दिया, लोग अभी मीटिंग में है, तो लोग अभी मीटिंग करके उसके बाद बताएगा। अभी आएगा ना? अभी आएगा उन लोग मीटिंग करके। वही है तभी। मेरा घर साबुन है। मैं ये प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता हूँ। Aboni pore hwnkha, 4ta o phainai hwnkha. Hwnkha hakhe phaiya khe chwng oro naisilangkha, 4:30 poito naisilangkha. Hwnkhe naisimang, naisimang khe chwng nogo thangkha. Aphuru to, chwng nogo thangwi borok 5ta somoino borok police rok, hwnkhe ONGC kisa kotor rok phaibai khe, hwnkhe chwng nogo thangpaikha. Hwnkhe chwla rokno koi ekta tamno swngwi nai borok hwnkhe khwna tei bwrwi wngkha tubu nangliya, nogo chwla rok simi koi, koi tin char jona phaidi hinwi nai borok sapu. Tini hai no koi din no o jaga chwng tini bai hwnkhe chwng nogo saltam kha, hakima, hakima. 3 din ta nogo 3 din kha ta, hwnkhe omo hai mang choli, mang choli hwnkhe chwng bong naisingma, naisingma khe chwng bongno, bongno bo saka. Nongni o gari de bong saka, nong kotor omo kisa sai nai di, chwng hakhe tong bo chai, nogo sal tin mole mai chao. Chwng le sako, chwng le chai, chwng nugwi tong nang le borok. Chwng oro achukma, achukma chwng hwnkhe chwng bongno kisa toko chukwi wngkha miya, jol jagwi nai chwng bongno phone khaijani borok khaijak, borok sao 4ta somoi phainai. Hwnkhe tei se phaiya, phaimang phaima phaiya, phaimang chwng bono naisingnai. Eko aswk office o khai maliya ta, hwnkhe chwngbo nogo bo samung rok khai nang bwla chini bwrwi bwsarok ba. Hwnkhe o lamani bo to chwrai bo porina nango, jotono buko thana nango, office thana nango, hwnkhe thangwi maya twi bo kwma khe. Hwnkhe ek tei kaisa tongo, o borai hana, hana buma bwkha ani kheto o, bono khail bo kuphung kha, a borok bo hati sanani sao hwnkhe tisajak ya bo, tabuk mai se bori manglak. Norok tabuk naimano no twi kwbangma lama o, ekdom twi kwbangma. Chwng thangwi maya. Bura borok khaina onek kosto wngwi tongo, chwrai khwnai school o thang kosto wngwi tongo, cycle hoite gari hoite onek osubida wng tongo. Tai o a je kheto rogo tongo kwbangma, kheto kakhlaijak bo tongo, sam bo tongo, teibo tamoni sana chwng abo sana se motom kwrwi borok talang thango gari kotor kotor twi phaio, talang thango borok oro aman bai khaya, kisa kisa hokbari kang thango, je o harpek peda kai tongmano hwnkhe borok obo naiya. Oro bo Borjondro Colony hoite Podumura. O lamani bagwi chwngno pis rwnani bebosta khaya hwnkhe chwng lai riya gari. Chwng o wani chik tei kaisa hachal o kon tongo, mura o tongo, o disi gari kwma thangna tongo, chwng bongno bo chwng tai tikhlaiya, chwng bongno block khainai. Hwnkhe borok jodi chwngno bebosta tini khai riya hwnkhe chwng o gari no tak back khainai. Mung khe Mongoli Debbarma. Tei bumung khe Musrai Para. West Basai. Khe nangkukmani jaga, tai tini chwng media no manwi bo chini mohai jora o belai no hambai ma rwkha. Chini bo wngkha 1DC ni lama. Agi ni simi sri sri simi 12 number 1DC hwnjago. Agi rogo lama khalai thango. Kwma khai thango, tabuk hwnkhe lama ekbar to khai thangkha. 3 mas sugo, abar tai se production phaio kha bo. Phaimani pore lama joto bai tong bai kha, tabuk to watwi. Hwnkhe chwng bono lama se sano, 1DC rok se sano, 1DC ni lama hwnkhe chwng 1DC no ma sanai bwle. Hwnkhe bongni gari kaisa kaisa bwswk hiligwi tongkha. Hwnkhe hap jaga tongnai, watwi phainai ha kochogwi tongkha. Hwnkhe chwng omo pis kisa rwnai thangdi, chwng bono badda khaiya, 1DC ta khaidi hwnwi. Chwng lama se sano, hwnkhe lama rwthung. Chini obono samung kobomung tongnai. Borok jodi lama pis khaiya khe chini kasamoni o lama o. Pura rwo duita time, er pore khe tinta time, 1DC ni kotor phainai hwnwi. Chwng bongno opekkha khai chwng chaya nungya gari naisingwi tongkha. Miya 5ta jora tongkha. Phainai, phainai, phainai hinwi sao, phone khaio phaiya. Aswk time o phainai po phaiya. Police poito rohorkha. Police rokno chwng swngkha, norokno sabo rohorwi phai. Mane 1DC ni officer phainai hinwi chwng phaio. Hwnkhe buko tabuk swk jora sal thangwi tongkha. Chini bwsa bwtwi tongo, chini nukhung tongo. Chwng aswk khe tong manglak. Jora mote phaidi, jora mote kok sapai. Chwng to bono bunani ya, tongnani ya bwle. Chini lama odhikar bai se chwng sano. Tini chini bwsa bwtwi. Yang de porna nango, laina nango. Tini kaisa delivery laina khe office chwng twlang mano. Go chwng lama ono langma chonai bwle. Kebo bo bike bai phainai accident wngnai. O twi rok obosta bo hai tongkha harpek. Abono nainai chwng 1DC rokno kobok narwknai. Ta khaidi bo hinwi saya, lama swnamwi borok lai thung. Aswk to se o lama twi thanango. Office kachari khainai rokni kok. Khe Sombati Debbarma, Musrai Para, Jarul Basai. Hambai.